Golwg anghyfarwydd o ran crysau'r Barri, ni mor gyfarwydd o gweld nhw yn y melyn, ond gwyrdd y gwyn, a Mamadou Touré ceisio rheoli pethau yng nghanol cae. Tackle gref, Joe Clark, oedd yno i Llanelli os na gyfle, Loveridge, heibio i Lewis, dwi'n gol gynnar i Llanelli, mae'n wedi taro, a mae fe wedi taro eto, James Loveridge, yn yr ail funud, trydydd o'r tymor, ansicrwydd yn amddiffyn y Barri. Mae'r cochion yn ôl, maen nhw'n ôl mewn steil. Loveridge yn curo ras efo'r golwr, rhaid ti ddweud, Mike Lewis ydy ti'n hawdd iddo fo'n dod ar allan. Ond mae hon ar 6 einiog ydy hwnna. Berffaith o bel i Loveridge, a wedyn mi o'n neud y gweddill i fynd o gwmpas y golwr, a just rhaid ti yn y rhwyd. Gol gynnar yn newyddion da i unrhyw gêm, a mae Kane McLagan yn ceisio newid hynny. Tackle nerthol, Chris Thomas, yr hen ben. Dwi'n ef cyfarwydd iawn os gyfer yn dilyn uwch gyngred Cymru. Mi nath o ddim cyffwrdd y bel, dwi'n meddwl, edrych a lle mae'r bel yn mynd. Mae hwnna'n warthus o ddacl, edrych yn ei eto. Dal i edrych, dim wedi gweld cerdyn yn ymddangos. Touré, at McLagan, pwy sydd yn o gynta? Kane McLagan, Barri, mae fe'n oedi. Beth yn y byd ddigwyddodd? Mae Kane McLagan a Gavin Chesterfield yn dal i ben o'r hwd ar y postyn pecha. Sut oedd hwnna ddim yn gol? Gwych gan McLagan, o gwmpas y golwr, pam nath o'n mynd i fod drwy chwith, mae'n dod ei rownd a rownd a rownd a rownd, ar ei drwy desyn, oedi, wedyn mae'n penderfynu pasio'r cyfrifoldeb i fi, i hwd, a mae Tancock yna i gliriau. Mae'r Barri yn pwyso eto, Touré, nawr mae'n y gyfle i'r ymysodwr ifanc. Mamadou Touré am y postyn pecha, oedd yn ceisio creu llew un. Wrth y modd efo'r syniad, oedden ni reit tu ôl i'r ongl lle nath o gymryd yr ergyd ar. Dy ddim yn crymanu digon i gael i fewn i'r gornel fa. Golwr ddim yn symud. Chris Thomas yn clirio. Green yno, cyffyrddiad hyfryd. Touré, hwd at Touré. Touré yn ffigio. Os na gol Barri! Oedd hi bron yno. Oedd hi bron yn berffeth. Mamadou Touré. Mam fach, oedd hi bron yn berffeth. Barri bendant nôl yn y gêm yma. Hyderus, hyfryd, crysau gwyrdd yn disgwyl yn y canol. Davies yn disgyn. Touré eto, McLagan eto. Yw'r Barri fynd i sgorio o'r diwedd, dwi ddim eisiau mynd mewn. Ond maen nhw'n curo ar y drws na. Ac unwaith eto, Tancock sydd yn ei chanoli yn neud siŵr bod yna wiriad yn mynd â i heibio y postyn. Yn am gyfla. Dal i fynd, ffrai, i'r Barri eto, mae'n taro'r postyn. A'r tro yma yn torri'n glir o ganol y cae. Na'r cyfle mawr cynta yn yr ail hanner. Mae'n wych gan McLagan, mae rhaid i ddweud mae'n just rhyw bas bach wrthol dod i rwng i goesa. A fysa ffrai, just medru cymryd cyffyrddiad bach efo'i droed chwith a wedyn gorffan i fo'i droed den. McLagan eto yn achosi problemau. Os na gyfle nawr, Touré, i'r Barri! Eto, maen nhw'n agos, ond dyn nhw'n digon agos ac eto maen nhw'n dal i pennerth i gyfle arall fynd yn wastraff. Ffrai i'r Barri. Touré yn mentro o bellter a Touré bron taro. Y gol geidwad yn cael ei law iddi. Oliver Davies yn gwneud digon. Eto, maen nhw'n agosau. Tackle nerthol chwaraewch ymlaen. Mark Jones yno at Chris Jones. Oedd hi'n dipyn o tackle ar Joe Clark. Mae'n y dyfan nhw'n chwarae ymlaen. Mae'n edrych am driw ffeia yn gwibio lawr yr ysgell na. Dwi'n gallu cyrraedd na, dwi'n cael bod Clark di teimlo'r dros yna. Nath y dyfan nhw'n chwarae ymlaen. Green sydd wedi cael y cerdyn melyn. Wedi cael un yn gynharach. Felly, ni'n gwybod beth mae dau o'r ein yn golygu cerdyn coch i Clayton Green. Dyna ni weld, mae o'n hwyr. Mae o'n gwybod mae'n mynd i fod ail i'r bel yna. Mae hynna'n wirion. Ni'n disgwyl i'r Barri daro, dyn nhw dal ddim wedi. Ydyn nhw'n gallu taro nawr! Yn codi oedd McLagan yn cael ei ben iddi. Ond heibio'r postyn eto yr athi o ran y Barri. Do, di ddim yn mynd i fod yn noson fo na di. Llanelli eto yn dal i tir.
Dal i rwystro Toure. Ceisio newid hynny, nawr mae'n gael cryf, nawr de, mae pawb yn edrych ar ei gilydd. Diddorol, Malcolm Allen. Traed sydyn. Mae'r golgeidwan i fyny, dyma be ni eisiau gweld yn yr eiliadau ola, Mike Lewis i fyny. Dros y bil, mae Southam Hales i'r Barri. Ydyn nhw'n gallu taro, Mike Lewis yno, mae'n gol! Ac mae McLagan wedi taro! Kane McLagan! Dyfal don gader y garreg! Mae'r gol di dod yn yr eiliad ola. Mae mor ddramatig. Wel, un peth am McLagan, neith o ddim rydw i ben i lawr i neb, a mae'r peniad na yn ôl a daws y cwrt chwech yn un gwych. Yr unig gwyn sydd da fi wrth y chwiban ola fynd, oedd y golgeidwan yn sefyll tu ôl o fe, o'n i bron cael diweddglo anhygol. Point yr un. Did you feel, though, that you'd done enough to win it tonight, or had that goal been coming? I think football isn't about passing the ball, moving players around. It's about heart, desire, commitment, about putting bodies on the line. And I think our players show that side today. Yeah, there's two sides of playing football, and we did the ugly stuff, which sometimes can get you results. And just for it to go, just slips our fingertips at the end there is disappointing, really. And Chris, I know I could see from your face when you came in here. It's still a point, though. Does it feel more like a defeat at the moment? You've got to take the positives, really. I mean, it's a point. We got 4 points from 3 games. I mean, we've bounced back from the first game, but it just shows. We come off the pitch devastated there, and I thought we'd done enough. Defensively, I thought everyone put a shift, and I thought we'd done enough to get the 3 points, but it just wasn't meant to be at the end. But we just move on now, build from that, and on to the next game. Hopefully, 3 points. Gav, a point gained or 2 lost today with all those chances? Yeah, it's 2 lost, isn't it? I always talk about these 2 people inside me. The first person's the coach, and I've got to be honest, I'm really proud of a lot of our play tonight. I thought it was fantastic, and we keep playing like that, we'll win a lot more games than we'll lose. But the manager, me, is disappointed to concede in the second minute. But to get a point at the end, it feels like a win. Did you feel that it was a fair result overall? I don't know. I thought the best team, us deserved to win the game today, but you don't always get what you deserve in football. But look, let's take the positives out of it. 93rd minute, you're 1-0 down. If you go and get yourself an equaliser, then it's a point gained.